Meravita personaalsed vitamiinid on loodud just sinule arvestades sinu eripärasid. Meravita nimi tuleneb ladina keelest ning see tähendab ainukest elu. Meravita personaalse vitamiini idee on inspireeritud Jaapani tervislikest eluviisidest. Teatavasti on jaapanlased ühed kõrgeima elujaga rahvus maailmas, kelle keskmine eluiga ulatub lausa 84 aastani ja 2013. aasta statistika järgi on Jaapanis üle 100 aasta vanuseid inimesi ligi 55 000. Nii kõrge eluja soodustamiseks peab olema mitmeid tegureid ja üheks on kindlasti tasakaalustatud toitumine. Just sellele Meravita keskendubki. Meravita on välja töötanud Eesti teadlastega mooduse, kuidas iga inimene leiaks tee just endale vajalike vitamiinideni. Selleks on vaja vastata küsimustele. Mille tulemusena valmib Meravita laboris mõne päevaga unikaalne vitamiinide kokteil. Just sulle. Isegi erinevatel aastaaegadel on meie vitamiinide vajadus erinev. Lisaks sinu personaliseeritusele muudame vitamiinide kokteili vastavalt aastaaegadele. Kuna me valmistame igale inimesele unikaalse koostisega vitamiinide kokteili, siis saab seda tellida ainult meie internetiportaalist. Nüüd aga vaatame Meravita internetiportaali lähemalt. Siit leiad sa kõik vajaliku, mis seondub vitamiinidega. See on just kui vitamiinide entsüklopeedia. Meravita ning vitamiinide kohta saad lugeda siit. Tahad ennast harida toitumise ja vitamiinide osas? Alalõigu vitamiinide alla oleme kogunud kogu vajaliku info nii päevaste annuste kui ka iga vitamiini kohta eraldi. Oled innovatsiooni huviline ning tahad teada, miks on just Meravita uuenduslik, mine innovatsiooni peale. Kui sul on küsimusi oma tervise, toitumise või Meravitaga seotud teemade kohta, siis soovitame sul lugeda meie korduma kippuvaid küsimusi. Kui sul on jätkuvalt küsimusi, julgustame sind helistama Meravita klienditoele. Rubriigialt Minu Meravita saate alustada tellimisprotsessiga, mis algab küsimustiku täitmisega ja lõpeb personaliseeritud vitamiinide kokteiliga, mille tellimisel valmistame teile igakuiselt 30 vesilahustuvat ja 30 rasvlahustuvat vitamiinikapslit. Erisoovide korral saate lõpus soovitusliku kokteiliga muuta. Protsessi kestel on kokku üle 30 küsimuse. Kui sa ei tea, mida mõni küsimus tähendab, siis tuleb vajutada küsimärgiga mullikese peale ja abistav infokiri tuleb ette. Kui tavaliselt oled harjunud vitamiine ostma igakuiselt, minnes selleks eraldi poodi, siis Meravita puhul muutute esimese ostuga püsitellijaks ja kogute staaži Meravita lojaalsusprogrammis. Seega hoolitseb edaspidi Meravita sinu igakuiste vitamiinide eest ja saate endale sobivad vitamiinid koju kätte. Sa armastad. Sa vajad armastust iga päev nii, nagu sinu organism vajab vitamiine. Iga päev.